Hi friends, ang jotono lam soko ani katalam blog ke ang nog nisini blog klemalia je dobra ka parang man bagai ke lamo bo blog lani hintongmani lamo bo klemalia anggari kesaro acuka hingga ba klemalia kinaro hingga tau kleman kamu abun bagai ang norong nagar sano norogano nagar di okay je norong ang funuge mansak funugano norong ngai tong di saya tangke nagar di Wonderland sawo gener ang aro tanggai malayana nai tong di narok sesak. Hingga friends ang tabu programo sakai kia borok bo bangai na tongka hingga benar nai tong di narok ang baksa. हम बोलंजिया चलो बने रिमे की फने नमगर अभी हमारा जो मेहमान को हमारा मूवमेंट फॉर कोबरा का प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी वो रिमाई से फेलिसिटेट करूंगा बोलंजिया से मैं तो दे सेनिमो संग साइमनो सोदो त्रिपुरा हास्तेया सारा भारत वर्षों चिर tabu kisa berai nagina chungo ubi berai tongnai ba jamo kisa berai nagina nango funung nango haideba bagai ngar bonai tongdi soesak ani prangno ani channel ketal hangga kai subscribe khaidi ke hindi tho chung berai nai lagina के chung oro kisa samung chana hani phaila kya amse odara bo chino agrule sinambe rekhapo apse bishingo mo showang sisa simale yomani angkhaksa khilbuise marisu ke chung tabu chabaye kisa tri phalma jagabo phaimani gine rokbo kaham na tongo te swede rokbo kaham na phalo ke sad rokbo tongo kaham no Bano payata ang panya naya anjani dol chipanya naya hingga ba ang suk fili rok nalia kahangke nai rok nalia jenu mani omsuk nono no funuka abano nai tong dino rok bo hello bu hane chong kaisa chamong phalmadigi bere tongna ni hane phalakya ke anidol ding bai dai malai ruta changao am sang bobo ang nasage video se kaham kai tisali biang harak se tisawoi tangdo se ni de ba isi seborok na thana nok khang se na siki tang kai video rok jai khai jakia video khaima rok amon bagai harak se kai thangsu am so bai khorok sa ba je ana nasiki tang ka ana sum kala kya boi nasuma kala kya anche bo ana nasuma ta na Jom tabuk chamung phalman dikini angkhore tabuk nake father digi phaiya yang je sorok digi inge tini sab jo program ho phaiya ki sab please comment khai sadi Kai chang gan kai thamnai baye desa beranya hanai se phaile buka aro gan boje kasam stra ro sam ko amro ang suk ya ang to tiru samaro khang ya ang bo samaro pe sa sa ta han bane shele hanai chang ta buk desa hano dugan saya bano phali berai tong phajeta gawano nai tong inoro pose sa kan blog no tabuke anidol bachal egg sana ni nai Masika faye senamdi tongkase kasingo changcha mani jagabo
Aki chameli abo blayok man bagai kimi mari kang kai tabu bang chale ata. Abo no borok chana hanung ka ba borok wasi khani na hai diwana. Dor kashe phai jeba dor kashe no ma phai ta abo kai je angai phai rok ani to dokta. Ani dor kan ke chang sa ni. Jeba no borok bai kai ta an. Borok chana hanai tabu kodar klai rika. Borok jaba kheno bo jengnago thangnani hinai thanglakia borok jamani rongamsuk video klailia nago bo thanani gan ung tangkhan ke ba hani bagai ge ani pini vlog amse jaratun yang sinai ani channel no subscribe like comment and share khani ta progress ang support nango ami bagai jetunano hor kaham